istersen. Tamam, deneyeceğiz. Just spend money. He's not okay. Ormanlarda başlıyorsunuz. Biz magazin programı olarak da sizi burada yakaladık. Ne söylemek istersiniz? Oğlumuz pistlerde, biz ormanlarda. Yok ya. Kiminle motor yapıyorsunuz? Şakir Bey oğlumuza ders verdiği için bize kardeşimiz söylüyoruz. Peki, herkesi Estetik Akademi'ye bekliyoruz. Savaşları olacak, karşı cepheyle çarpışmaları olacak ama siz ne biliyorsanız biz de sizin kadar biliyoruz. Onun için de sürpriz oluyor her defasında. Arkadaşlar özellikle Nurettin'le konuşun. Nurettin çok önemli. Estağfurullah. O korku demeyelim ona sevgi diyelim, saygı diyelim, ona ruh diyelim başka ama o korku değil aslında. Kardeşlerimin kalpleri o kadar güzel ki gerçekten normal hayatlarında da o kadar güzel ki onu da oraya yansıtıyorlar sadece. Başka hiçbir şey yok. Thank you. Teşekkür ederim. Eyvallah. Eyvallah. It's Hello. Actually, I need to say it's very, very nice atmosphere here, and I'm very excited to watch the movies. It's the first time Doha, but people are amazing and there's so hospitality. I hope it's not last time. I will be there.
Kaçırdın mı? Bunu biliyor muydun Kaçık? Kızıyor resmen. Şaşırdım. Bu nasıl bir sürpriz ya? Kim? Şey getirdi. Patrick mi? Patrick mi var? Patrick organize etti. Nasıl hoş geldin? İyi ki doğmuşsun. İyi ki tanımışım seni. Kendimi çok şanslı hissediyorum seni tanımış olmaktan. Çünkü seni çok seviyorum. Nice mutlu seneler. Nidoş, iyi ki doğmuşsun. Nice mutlu yılların olsun. Kocanla harika bir ömür olsun. Seni çok seviyoruz.